Because our culture is cool. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello, mga kasugbong. Kumusta ita aton iyo Biyernes nga adlaw, Enero 23 kita. Walang baw sasabuta. 20 diyas na an linapos an tuig. Oh, ay, wala ni kuno pala po saya na it ika-23. Ito magbaba 23 diyas na. It maaging adlaw, mahagos nga adlaw hiton 2026. Sugad hin kamadagmit hiton panahon. Ano ba? Nagdadagmit ba daman liwat kamo? Hinay-hinay lang, but surely. Balita, welcome ngadi naton tunumanon programa, Sumat Estehanon. Tikang na kita maglayag, ano, ha kalarakan han Good Morning Eastern Visayas. Ngadi ha Sumat Estehanon, iton aton ka-partner, Master Control, asya la gihap hi Engineer Coach Yufem Tancho, Kuya Yufem. Ngan ngaran hit bug-os nga DYS family, iton amon SM kan Tita Ruth, Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Tikyuds, kan Kuya Buboy. Ngan adto naton mga kausa production team, kami nasiring, maupay nga morning. Mapaysay nga morning and welcome ngadi naton ha pagka-reunion ha kalarakan ha Sumat Estehanon para may mga load dyan. Pwede ka mag-watch iton live streaming. Iton FB Live, iton DYS Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Adton may-ada pa mga AM receiver. Yan, may pa ba yan na Avigon? Oh, bisan na pinabag-o na nga AM receiver. Maupay nga morning. Para adton mga tiki, mga oldies man, mga young ones. Basta may-ada niyo load, di ba, mga tay-aw nga mga lugar, may-ada didto mga piso wifi. So, kon may-ada kita smartphone, paki-download la hadton apps nga PBS receiver. Ikirita in magigibati-bati na. Ipinaagi ta smartphone. Sugad na hit ka Super Tiki World. Ngan yana nga Biyernes, Enero 23, ano ba niyo ginkakabisihan? Busy ba kami, okupado di kami niyo. Ito naton pagkaurusa kangina na Sumat Estehanon, kon ano adton komportable ha iyo, kita in magka-reunion. Kon diri kam super okupado, pwede kam mag-watch. Kon busy-busyhan naman, hala, pamati kam ha radyo. O di kaya, ipinaagi hit apps nga PBS Receiver. O ito naton nga pagkaurisa yana nga pan-Biyernes nga edisyon. Hindi kaya siya Fly Day? Kay bisi-bisihan an aton mga kapatid, ilabi na an aton mga business owner, mga kawani ni Mano Gobyerno nga nakatuka hiton gindudumarang Electronic Business One Stop Shop. Didi ha amon nga syudad han Borongan, nagpapadayon pa po hiya. Bali, didto han iba nga mga lokal nga pamunuan, dara hadton maraksot nga panahon han naglabay nga adlaw, gin-extend liwat an nasabi nga business permit renewal nga waray po surcharge. Sana umaludnong iton panahon, iton aton mga damo la nga pagkakabisihan, sugad han aton mga kasugbo nga mga parag-uma. Nira man ta, uy, alaw pa it hira, kinakadto na it nira binibisita, pinanginginano, adton ira mga pananom, mga hayupan, o di kaya ginpapahiluag pa adton ira mga garden. Sugad man adton mga nagtanom man hadi, binibisita kay it nira, ginmamayuyo it ira mga pananom nga humay. Uy, sana i-bless it nga aton mga ginkakabisihan, mga paniguro, kay ito pa an aton mga kag-anak, aton pagplano, paniguro, kanan Diyos pagtuman. Ngan aton liwat papasadahan, may kita gig-importantehi nga mga pahinumdom para ngada han aton mga business owner. Labot la hadton mga pahinumdom tikang han mga LGU, sugad didi ha amon, ha LGU Borongan, ipinaagi han Business Permit and Licensing Office. Adton aton liwat mga kapatid han BIR, Bureau of Internal Revenue, may liwat hira pahinumdom. Marka hini niyo ha, nga ira didi petsa, tax deadline nga petsa hin pagsubmitar, pagbayad, pagsubmitar hin kapapilan ngan pagbayad via online, ngadton mga obligasyon pinansyal, hadton aton mga kasugbo nga mga negosyante, ngadi naman kan Mano Gobyerno. Kay may ini inaasahan hiton agod makakuhida hin kita, income, revenue, hi national government ngan sugad man, ano, didi naman it mga pagtaga business permit renewal adton mga lokal nga pamunuan para may liwat igibsong hi LGU ig finance ngada hadton mga proyekto, programa, aktibidad, labi na hadton mga social services. Ngan aton liwat ig uutrohon an pahinumdom kay buwas na padamain adton aktibidad hadton aton mga kasugbo nga mga reservist. Manta, kinadin hira Kuya Yufen, salit ipakita it unina nga picture. An pag-estimar han aton maabi-abihan nga bossing ni Tita Ruth. Ngada hadton aton mga kasugbo, Ate Gina, tapos may hiya upod nga army officer. Paimbitasyon ini ha ngada hadton mga reservist, or ni naton in ig-share. Ngan sugad man hadton pinaka-latest nga pa-update ha aton han PAGASA. Hiton pinakaurhi nira nga pag-monitor an ira igin-share nga mga impormasyon dida hiton ira mga official FB page, ngan hiton ira website, triple W, World Wide Web website hiton PAGASA. Kay hindi po yan trolls, hindi fake. Kay tikang mismo it hiton mga katatapuran nga suro. So, dida la kam ha. Sa yadto man nira Ate Gina. Tadi pa daman ni ira pinanawagan damit acronym. Sugad daw nga hi Kuya Yufem. Damo na nga dugdug an binati. Kun sadto daw la it han mga high school pa kami, gigbattery kami it kun ano balitaw it nga mga acronym, ha, nagbadsidngan. Pero naapyar na la kami kan Mister Google. Balitaw ha, para han mga business owner, syudad han Borongan, sa nadiri it magbubunok. Yadto man in, it nga pinakikita didto yana ni Kuya Yufem. Adton infographic yana, igin-share han PAGASA, an ira pinakaurhi nga pa-info hiton kamutangan hiton aton panahon. May-ada po mga low pressure area didto naman hit kalalawdan. Kay hiton may Pacific Ocean, ha, kun hain it hira dapit, dida la kam. Kun dida la kam. Ay, tada may tira, matunaw. Naton sinisiring, dida la naton mga kababayan, padayon tutok hiton iyo radyo, DYES Radyo Pilipinas, Borongan, kay aton it ig-share, ur-uni na, sana magkatutunaw it. Ada pa ba kaya ti ada? Ada pa ba? Ada pa kuno, ambot nga haw. So, dida la kam, kun ano it pa-update ha it PAGASA, aton it hibabaroan, ur-uni na. Nagtalaan na iton pa-update para magiyahan adton pa-update hiton pagtaga weather, pero asya ita, weather, weather lang, bisan kon nasiring it asya ngan hini, diri mapudes, adto na nahagawak hi Mister Rain. Bisan kon nag-travel kita, kuya, travel ka dyan. Uy, paano na iton travel advisory, si travel advisory liwat hiton Philippine Coast Guard, aton iton ig-share. Kay nag-aarayom ini nga aton mga pa-info. Syempre, iton mga paabiso liwat hiton Coast Guard, sugad han aton dinhi Coast Guard Eastern Samar, in base liwat iton hiton mga pa-update. Asya it ginbabasihan. Pa-update po, ano, hiton PAGASA. Hala, hindi kita, ano ba hin an aton maasahan adto man nahagawak an uran, bisan kon nasiring, adi la an PAGASA, in nasiring hira nga zero amount of rainfall, pero adto na tarias, sana diri da man magisusuligi, sana di da man padisan hin mamadles nga hangin, pero ada daw gud adton pagtaga strong to gale nga hanginan. Mamadles daw gud, pwede makituros, pero magin-ano pa man, kay adi pa man amihan pa kita. La, kadtuon naton na tibuhay adin pa-info ha aton PAGASA ngan iginpakita na didto ni Kuya Eufem para magiyahan adto naton mga kapatid. Ilabi na adton may mga lakad niyo, may mga appointment, magawas iton ira mga nayag, kay damo adton ira bubuhaton nga gawas, mabisita ngadto han mga katuyo-anan han magkaiba-iba nga buhatan ni Mano Gobyerno, ilabi na adton adi, an magre-renew adton ira business permit, an dida syudad han Borongan. La, pagdara na la kam hin payong, pagsadok, pagringkot, ngan pagpinunyos. Uy, kay bisan, Kuya Eufem, diri na uran, ilabi na hin early morning, ngan hiton ikakulop. Mataghom. Ay, an mga dungkuton. Balitaw, parwaro kita hiton aton nafi-feel nga parang kon dida Baguio, summer, dinhi naman kunta aton kuanin, sugad hin nga nangubol han Enero. Haros magkapare-parehas it panahon. Magkukuan kita, namiminunyos kay mataghom. Salit dida naton mga kababayan nga nahitalug-awa an mga mag-upay nga panlawas, damo yana iton naton mga my friend. Get well soon, Ate Unang, ala. Pag dinayawa nga inaabat. Balitaw, ingat-ingat. Nasiring an PAGASA, kanina hin an early morning, as of 2 AM today, adto low pressure. Pipira ini hira, duduha main. LPA 0B, in nga anay ada, tigtoy. Wara pa ngay-an niya katutunaw. Kaya dinhi, bangin hi Kuya Eufem iti iya hin kinagugudyoan. Balitaw, ada pa hiya, adi pa hiton inside PAR, within the Philippine Area of Responsibility ada, kundi low pressure area, low pressure area na la hiya, ngan diri na daw gud ini made-develop into tropical depression, masunod nga 24 oras, di pa aton han PAGASA. Ngan ginsabi pa hini nga pa-info han PAGASA, DOST PAGASA. May pa usa. May didto ka tandem ha kadagatan ni low pressure. Adton kuan pa in lagod ni ada. Tapos usa pa nga LPA, LPA 01C, adton reference name. Outside PAR da man. And parehas hini kan anay ada nga low pressure na, low pressure na la, uy, sana ay na da man pag-level up ha. Diri da main nga low pressure area nga may da reference name nga LPA 01C, diri da man hiya made-develop into tropical storm ha masunod nga 24 oras. Ang tanong, ha masurusunod pa nga 24 oras, ano kaya hini adton magigin, ano ini, ano ini adton magigin pa-update han PAGASA? makasumpay hini nga duduha nga LPA. Salit kinahanglan diri kita it maliligbukan ida mga impormasyon nga ira igin-share dida naman hiton ira official FB page ngan hiton ira website. Salit amo ni didi iginpapaangbit didi naman hiton mga programa hiton istasyon DYES Radyo Pilipinas Borongan. Didi adton pagtaga general weather nga pa-info ha aton PAGASA as of 3 PM, 3 AM, kanina hin han maagahon, alas 4, gagkuti pa kaya kanina han maagahon. An sugad hini nga mga oras, alas 4, tapos nagsisisirom. Kumbaga nga masirom pa talaga hiya, tapos nag-iirita gud adton kalarakan kay madakmel adton arom. An didi naman ha amon nga syudad han Borongan, may naman kaunting mga pagtaligsik, mga pag-ambon. Tapos mahagkot. Ngan usahay makrikrisig an hurupoy han hangin. Nasiring hi PAGASA, base hini nga ira daily weather update ha aton, igin-share, ira igin-post dida adton ira official website. Kanina alas 4 han maagahon, as of 3 AM kanina, adton LPA nga anay hiada, low pressure area, nga an anay in hiada nga, di ba, LPA la na it hiya, nagin TD, nagin tropical storm, hasta dida man it hiya nga naghinay-hinay, ngan yana LPA hiya. Nahimumutang daw gud ini base adton ira nakalap nga datos, gamit adton ira mga teki nga mga ekipahes, in 765. Iyay! Ata man daw, katunaw. Haros asya main. Man daw, naawil hiya Pilipinas. 765, ha, kilometers east hiton Hinatuan, Surigao del Sur. Ayaw daw man subayan, im gin-agian han hadi. Katunaw na gad intawon ada. An iya coordinates, take note, mga kapatid, 8.4 degrees north, tikang dinhi ha Borongan, 11.6 degrees north. Tapos, an iba pa nga parte hiton nasod, hangin amihan naman. Northeast monsoon. La, di adton paghimay hini han PAGASA. Iyay, kuan man kita hini didi, first honor. Cagayan Valley, Bicol Region, Eastern Visayas, subot sidngon, an bug-os iton nga Leyte, adton bug-os nga Samar Island, o an unom nga mga probinsya hiton Eastern Visayas, Eastern Visayas, Caraga, Northern Mindanao, Davao Region, Apayao, Ifugao, Kalinga, Mountain Province, Aurora, Quezon, and Oriental Mindoro. Ikahiluag han lupgap han mga lugar. Cloudy skies, maarom with light rain. So, siya nga aton naeksperyensyahan yana, maarom, pero diri naman giura-urahin ka masilig nga mga pag-uran. Siring pa han PAGASA, light rains. Dara northeast monsoon, waray daw makarimadima nga impact. Uy, pa ha pagkasyahan nga higayon, didi dapit hini nga portion. Ita, ira pa-info hat it nga epekto ba? Nasiring didi, no significant impact, ma-impact. Maiha na main nga pirmi hin dinhi nanakit adton mga abiso hin pag-ikmat, magin babinantayanon adton mga tigda nga mga pagbaha ngan hin pagtuno dara han masilig nga mga pag-uuran, mga daot-daot han naglabay nga adlaw nga aton naeksperyensyahan. Whereas Metro Manila and the rest of the country, medyo maarom la hira didto with mga pagtarias. Isolated, panalagsa nga mga pagtarias nga, siyempre, tarias, light rains. Pero panalagsa, diri di sugad ha aton, ano, na talaga feel niya. Tumarias, itatarias, anytime without prior notice. So, an may mga lakad niyo, adton mag-renew han ira business permit, didi naman ha syudad han Borongan, didi ta lobby it City Hall, pagdara na la naman kam hin payong. Kay bangin tigda nga tumarias, tapos tigda magpakitang gilas hi Sister Sun, laging handa po tayo. Ngadi kita, eto na, ngadi hini nga pagtaga pag-forecast han PAGASA, bahin hiton magiging kakasgan hit hangin, ngan hiton magiging kondisyon hiton aton mga kabaybayonan, mga balod hiton aton mga kabaybayonan nga magbaysay ngan hiton aton kadagatan. Eto, eastern section hiton Southern Luzon, Visayas, and Mindanao, hiton wind speed, makusog, strong to gale, as in makusog ngada hin mamadlos nga hangin ngan asya ini adton ginbasihan. Ini naman nga gale warning advisory hadton PAGASA, asya it nga In dinhi ha aton padayon, ha Eastern Samar, padayon nga adton pagsuspenso, pag-suspend hadton biyahe han mga sakayan pandagat dinhi naman ha aton, ha Eastern Samar. Dinhi iton si travel advisory nga iginpagawas kakilep han PAGASA ngan ira pa, PAGASA, han Coast Guard Eastern Samar nga ira da naman gin-update da naman nira, igin-post, ano, hadton Coast Guard Eastern Samar. Ini nga abiso ha aton may kalabutan si travel advisory hiton pagsuspenso, pagtemporaryo la anay nga pagdid-an hiton pagbiyahe adton mga sakayan pandagat, adton kabug-aton, ano, may-ada 250 gross tonnage ngan tipaubos pa. Dara didi asya in nasugad hi PAGASA iton speed, kakusgon hit pag-uros hit hangin dinhi ha aton eastern section hiton Southern Luzon, Visayas, and Mindanao, strong to gale. Makusog ngada talaga hin mamadlos nga hangin. An direksyon naman niya northeast to north, and pagtantya hiton aton Weather Bureau, hiton kahitas-on han balod, take note, 2.8, yun, asya ini nga pinakikita ni Kuya Eufem. Kakilep, hangkilep, igin-post na iton han Philippine Coast, oh yes, Philippine Coast Guard. Dinhi naman ha aton nga Eastern Samar, tapos ira da may igin-repost para kita talaga, ano ini, ma-update nga buot sidngon, padayon iton nga ira abiso nga pagsuspenso han biyahe ha kadagatan, dinhi naman hiton mga kadagatan han Eastern Samar, kundi hiton jurisdiction po yan hit Coast Guard Eastern Samar, dara na nga hini nga hit kamabalod. Nasiring dinhi PAGASA, rough to very rough, 2.8 to 4.5 meters an posible nga kahitas-on hiton balod. Whereas sa Northern Luzon, an eastern section hiton Central Luzon, asya da man moderate to rough, mas inibsan la hin talali han PAGASA an kahitas-on, an ira pagtantya han kahitas-on han balod, 2.5 to 3.7 meters. Pero magani-ano pa man, makuya gad la gihap. In the rest of the country, asya da man moderate to rough. Sabagay, amihan pa po hiya, yana nga mga, yana naman ginhiyag, di ba, Kuya Eufem, hira iton kamabangis hiton current hit tubig, hinay-hinay hiton kamamadlos hit hangin, hindi masulod na kita hit summer. Dida na hiton Abril. Pero inin mga bulan hit Enero, Pebrero, bisan pa ngani hit Marso. Siya ita naton mga kasugbong dida syudad han Borongan nga mga fisherfolk organization nga ano ini, magatutunod hin payaw in, ada na it nira na, hin diri na sugad-sugad kamasulog it current hit tubig ha kadagatan. So, ingat, ay, an aton hini, mga kasugbong nga mga fisherfolk, apektado da naman ta ira hini livelihood. Pero adton aton mga fisherfolk nga nagko-culture, iyan na mga bangus, tilapia, may ira fish cages, nga hira nila hiton nayap, kahit kababakudlan. Gin-encourage ni man gobyerno iton pagpadamo hit mga isda nga sugad hiton pagko-culture hit bangus, tilapia, nga bisan hin sugad hini nga madlos iton may-ada hini mga gale warning, in may-ada gihap aton ichichibaba mga fish. Asya gad yana nga gimahali iton paborito igsurura didi hiton aton kapatid. Ikaw, di ba, pira aton nga asya na talagan ipinaano ini, ginpapasura ha aton adton fish. Okay, man ton medyo diri na gud pinakukonsumo hin damo nga red meat. Sige, sana magmaupay na ini nga aton na panahon. Pero man-urupay da naman gain kaysa naglabay nga mga adlaw nga labot la han mamadlos nga hangin in, ano pa adto, in nagpupupudos pa, nagbububunok. Again, otro tala, 36 minutos na nakalabay ha alas 9 para adton mga business owner ha syudad han Borongan. Tubtob na la yana nga adlaw. Hiton Biyernes, Enero 23, adton pag-renew niyo hadton iyo business permit nga waray surcharge. Pwede pa gayod beyond, lapos pa, no, hiton Enero 23, pero may na po hit niya surcharge. Tapos, ngada na la damain yana nga alas 5 hit kulop. Didi hiton lobby hiton City Hall. Diri na sugad naglabay nga mga adlaw, didi han Lunes ngan Martes nga ngada pa at han alas 7 han evening. Ngan mas gin-encourage, ano, hadton aton mga kapatid han BPLO, pinaagi hadton section head han Business Permit and Licensing Office han syudad han Borongan nga mag-renew adton aton mga business owner online, ilabi na adton may internet connectivity, nga may-ada mga ekipahe. So, bisan dida hiton smartphone, pwede po siya, basta may-ada la load, naka-connect ha internet, nga magproseso na la online adton ira pag-renew han business permit, ilabi na adton kompleto na adton mga requirements. Kasi alo ada may ti-scan, i-upload, makadto la kamo hit nga igin-provide nga link han BPLO Borongan, adton software, ano, han iBPLS, Integrated Business Permit and Licensing System. Tapos, kon magbabayad kamo online, ginpapahinumdom liwat han BPLO nga iyo pilion adton pagbayad han Land Bank Biz Portal. Kasi diretso ini hiya mahi-credit ngadto naman hit account it LGU. Tapos kon magbabayad, bayad GCash, medyo mas mataud-taud antes pa mahi-credit ngadto hit account hit LGU, salit malapos kamo hit yana nga deadline nga Enero 23. So, kon magbabayad pinaagi hiton online payment han business tax, pilion na la adton Land Bank Biz Portal. O pwede bisan ano niyo nga account hin bangko. Basta may la niyo didto Monarch. Kasi teki naman da may it siya na, may man da may hit interconnectivity hiton mga bank, may kalabutan hita ira mga pagtaga business transaction. So, siya ita, diri na GCash, bisan kon may niyo GCash account, pinaagi han Land Bank Biz Portal na, mga kapatid, kasi diretso it mahi-credit. Kon via GCash, medyo magtataud-taud pa hin talalim, mahiabutan kamo hit yana nga deadline nga Biyernes nga adlaw. Tapos, nababantayan pa kita, Kuya Eufem, siguro pinapaul da man, basta tikaurodto na ngani, alas 12, ala 1, nagkakamay-ada hin gintatawag nga downtime. Nahinay, ano, haros na diri na gana iton iBPLS system. Napahuway da man kay pira gud da mait. Haros maghapon, ngada pa han evening nga naglabay nga mga adlaw. Di ba aton nababantayan, may mga higayon nga usahay na ano ini, gihinay talaga da man iton internet. At hala, para kay adi 39 minutos na nakalabay ha alas, oh, 40 minutos na ngani an nakalabay ha alas 9. So, kadto na kam ha lobby iton City Hall. Kay ada iton aton dida mga kasugbong nga nakatuka ha Electronic Business One Stop Shop, adton mga hintutungdan nga mga kawani han lokal nga pamunuan, adton ira mga buhatan, sugad adton taga sa sanitasyon, ha City Health Office, didi ha City Building Office, syempre adton aton mga kapatid, the BPLO, tapos ada liwat iton, it aton naman mga kasugbong iton Bureau of Fire Protection, an syudad han Borongan, pagtratar liwat ha iyo, han iyo pagkuha hadton iyo fire safety certification. Ito. Tapos hira ita iyo hit, ano in, hira ita iyo duduukon, diri kon hin-o-hin-o la. Uy, kay waray dida ha mga fixer. First come, first serve it hiya. Kay to pa niyo, Ate Bianca, maabot talaga it aton panahon nga diri na it mag-face to face ita pagtaga-ibos. Pero pagkayana, nasusugad it hiya nga ano pa, nag-arandulaw kam, andulaw ka dyan. Balita, nag-aragtubang, andulaw. In, kay iton iba, syempre, iba iton aton mga kababayan, in diri pa man gad sugad hin ka super techie, sugad at didi mga kapartner, Master Control, kanda Kuya Eufem, Kuya Alquin, Kuya RV, so, asya it nga talaga hira in, may-ada pa nag-aaragtubang kun ano it mga pagsasayod dida, maabot it panahon nga mga panulpok na la hit, suga-suga na la hit nagamit hit GWAPS. Balitaw, bisan kun kami hit nag-iiristorya, nag-aaragtubang, it ayo hit mga kapapilan, ini-upload po dyan, dida naman hiton IBPLS, Integrated Business Permit Licensing System. Dinhi talaga hiadton mano-mano ngan pa-info, ano, naton mga kapatid, didi naman ha BPLO, siring nira ate, haros sobra na. Dida han Monday, may-ada na 1,100 nga mga business owners adton naka-renew hadton ira business permit, kun diin gini-expect hini in mga 1,800 nga mga business owner adton magre-renew hadton ira business permit. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, may-ada na kita 43 minutos o 17 minutos na la antes an alas 10. Nagsusurumpay ini nga aton mga paanunsyo. Adi liwat in paabiso han BIR, ngada naman iton mga business owner, mga valued nga mga taxpayer ni Mano Gobyerno. Take note, ano, iton aton mga business owner, dinhi hira talaga hiton nagbubuhi hiton aton nasod para makakalap hin revenue. Parehas man daman iton aton magigiting mga unsung heroes nga mga OFW. Ira daman hin mga remittance. Check nga nation iton aton nasod. Yes, adi daman in paabiso hiton Bureau of Internal Revenue, pagtaga tax deadline, dama it, aray kuno ate, asya it diri la kayat masayunay iton pagnegosyo, kay may mga deadline. Pagtaga business permit renewal, may deadline. Ugad. Tapos, kun diri makatuman hit nga deadline, may-ada kaakibat nga penalidad. Samtang kun it aadi la nga nagsisunod-sunod hit ira lambong, may lugod mga gibsong. Iyay. Sige, tax deadline. Pahinumdom han Bureau of Internal Revenue, Office of the Revenue District Officer, o Revenue District of, partikular na, iton Revenue District Officer number 86 dinhi Eastern Samar. Pirmado ini nga paanunsyo it aton Revenue District Officer ni Attorney Vicente Tade. Tax deadline, Enero 25, Enero 25 is a Sunday. So, ini nga iyo deadline mahiurugsod hin usa ka adlaw, ngada na hiton next working day. Ano ini nga deadline? Maaram na gad hini iton aton mga, diri pwede maligbukan hiton aton mga kasugbo nga mga negosyante nga ira mga deadline, bagan kuan dinhi hiya, pahinumdom la. Bangin kamo nahingangalimot, ano an kamo hin, ano in, penalidad. Sa pag-submit hadton iyo quarterly summary list of sales, purchases, importation, and VAT registered taxpayers, non-AFPS filers para han last quarter han pagtatapos han December 31, o di kay han last quarter han 2025, so para han mga bulan han Oktubre, Nobyembre ngan Disyembre. Tapos adton daman iyo pag-file hadton BIR Form 2550Q. Parehas daman para han last quarter han tuig 2025. Ngan adton iyo BIR Form 2551Q. Online da man ini it ira pagbayad hadto han aton mga business owner. Kay nahitumong man an deadline December kadyan. January 25, samot kuno ra. Gusto kasi it December 25. Balitaw, January 25 man, so next working day na, Lunes. Ay, hingangalimot, ha? Kay magpupul-ay da man it nga mga penalties. Pahinumdom ini an aton Revenue District Officer ni Attorney Vicente Tade. Nasabi ta naman la an pagtaga-BIR, it ngay-an nga aton mga business owner, medyo ginbabaluran hin talali nga diri makakapag-renew an ira business permit, balitaw ira la na ipa-park, iudong adton ira pagnegosyo, yana nga 2026, iyo da man it ire-retire, didi naman nga iyo negosyo, may-ada hit niyo pagpi-fill-upan nga form. Makadi naman kamo hit BPLO. Yana da man it nga nagpapadayon nga business permit renewal, iyo ire-retire nga iyo business. May, syempre, may kamo talaga siya nga babaydan. Tapos, kay nakarehistro man it nga iyo negosyo ha BIR, iyo da man it iklo-close didto ha BIR. Kay kon diri, magpipinanmulat it ha iyo ha BIR, it ha iyo mga quarterly payment, it sugad hin yana nga at iginaanunsyo, tapos magfi-fail man kamo hin pag-comply, o, magkakamay-ada kamo hit hin mga penalidad, ta kay adto it ha ira database. Pa, anit, adto didto. Titirok. So, kinahanglan da man it niyo i-close. Kon ire-retire na niyo didi ha BPLO, iton dida iton aton bungto, right, mga bungto, may mga BPLO da man. Diri da man kita side kon ha pagkayana, padayon pa adton ira ibos. An didi ha syudad han Borongan, padayon. An didi ha syudad han Tacloban, gin-share niyo Ate Ma'am Alet, padayon pa adton ira da man business, adton ira business permit renewal nga waray, ano ini, penalidad. Ha iyo it iyan matiudong la hin pagnegosyo, iyo i-retire an iyo business, magpakada da man kamo hit nga nagpapadayon nga electronic business one-stop shop. Tapos, iyo da man it, imakat da man kamo ha BIR para it niyo i-close nga iyo business registration ha BIR nga temporaryo la anay kam nga maudong pagnegosyo para malikyan adton mga penalidad. Kay danay pa da man it, usa kay mamandako pa it penalidad kaysa naman hit ha im kunta la babaydan. Tapos, makadi kita, ginpakita na pa da man it ni Ate Ruth an maupay nga kabadak tindog nira Ate Gina. Ngani, ano ini? Maupay kay di Ate Daisy, bubuligan kita nga mga acronym, kay ginbabaluran ak hin nga mga acronym, ilabi na it nga mga pagtaga Armed Forces nga acronym. In kay ano? Reservist, panawagan. Oh, kanan pag ano, ate. Di ba? Ay, good morning. Yes, oo. It mga reservist, ilabi na adto nga nag-ROTC, ambot it siya diha at kaluyo pa-Ameriko, nag-ROTC in hiya kay karatidor main. May-ada didi kasi paanunsyo, may kaguriba tomorrow, adto naton mga reservist, ngani kinanhi nira Ate Gina, Ay, Gina, oo, reservist naman iton. Oo, tapos may aktibo. Niya upod nga naka-uniporme. Aha. Oh, wala pa naman didi, basta, oo, taga, kuan ito hiya, an iya kaupod, taga 802nd CDC, Second DC, batid kun mga ano in hira mga buot sidngon, kay may kalabutan ini, tomorrow pa naman nga ira kaguriba, 9 o'clock, Sabado, on the dot pa naman nga ira mga, basta kay ngani, mga men in uniform, kuan it hira, punctual. So, 9 o'clock in, may hira katitirok, didi naman ha headquarters iton 802nd CDC, headquarters sa Barangay Alang-alang. Didi ha syudad han Borongan, gintatawagan hini adton mga reservist, adton nanggraduar han ROTC, BCMT, SBCMT, CEA, SCEA, retired soldier, imbitado hini nga katitirok buwas. So, maribhong ini hira Ate Daisy. Balayon na la kun ano it mga kahulogan hin nga CEA, SCEA. Basta kay ROTC, ano nga tiya, maiha na maat. Ni-apil ka han ROTC? Oo, gad. Pareho ko. Oy, officer kay ak hadto, ate. Maupay pa didto kay nakonsidera na. C80. An C80, oo. Oo. Na-officer kay ak hadto. Maupay na la kay gin-consider an wara pa kaapeng han five. Pero han college, okay, nag-RO ka? Ah, waray ko, ano man it an amon, ano it an kanan RO, parang, an ROTC han college, di naman gud adto requirement. Oo. Pero han amon han college, ginkukuan ka kasi, ginrerekonoser an im BP, an im pulse rate, waray kami, an mga kaklasmitan han amon batch kunta han college. Guti la an naka-qualify kay magluya an BP. Di pa da ginormal an pulse rate. Asya nga iba an am tinahak nga ano, naka-excuse kami han ROTC. Kay kunta kuan man kami, at din siya ganon. Kay di ba, maupay nga nag-uniform. Kaya yung ROTC, ano. Oo. Kay wara man kami, di man kami ato required. Kay kuan naman, di naman compulsory. Kuan naman la, time, ngan karuyag naman la kunta at name. Kun maruyag ka, yes, di naman hiya compulsory. Pero asya kay didto han eskwelahan, asya it ginrerekonoser ka la anay. Bisan pa man antes ka bumulig hin mga rugya, sinusurnes la anay nga sakto an im BP, an im pulse rate, an sugad an timbang. Oo, oo, gad. Pero damit hit na-donate hit dugo. Oo. Ano? So, ngadi kami pagkuan hat nga sayaw-sayaw. Di kami naman nag-PE matan amon, ate. Ato na la kami an PE. Swimming. Oo, swimming an amon. Wara kay naawod kami kay nadidto man han kuan, swimming pool, tapos Siyempre naman kay swimming. Alang naman eh. Magdaster. Wara, maawod kami kay, maron ka naman it mga taga-prom day. Di pa man kunta it nga, ano, it, sa prangka, pagbalandra han mga alams na. So, ngadi la kami han mga iba naman, mga sayaw-sayaw, mga pag-rugya-rugyas, nga diri pares. Okay. So, asya in balita han imbitasyon ni Rayo Ate Gina. May pirmado ini ira nga invitation. So, ordered by Colonel Lucito Bitinol, hadto an Philippine Army, 802nd CDC Director, dinhi naman ha Eastern Samar. Buwas in nga iyo kaguriba para hadton mga reservist. Uy, may-ada man hira dress code. Ano ini, Daisy, nga sinising Pilarpat uniform? Ba, diri nga ako nakit maaram, Ate Song. Oo, nawara na ngani ak nim siring kanina. Pilarpat uniform, basta reservist maaram in, ano, Gina Pot. Kun wara, t-shirt with pako ngan magra-rubber shoes. So, diri pwede an nakasandula. Sige, para formal daman balitaw. May mga reservist gud. Sige, kasamang Days. Okay, so Ate Sok, ano, nauri la kita kay may-ada daman nagkulit didto ha Manila para daman hin report. Ito nga kanan sunog? Iton nga kanan mga ura-urada na report na adto kakulop pa. Ano, hiunong hin latest nga mga balita, impormasyon naman tikang naman dinhi ha aton, ano. So, an aton naman iginpahat ha ira adton padayon nga distribution hiton nga mga relief packs para hadton mga naigo, ano, naapektuhan hadton Bagyo Ada. So, adton latest kakulop nga adlaw, an DSWD Field Office 8 in nagpadara hin mga family food boxes ngadto naman ha bungto hiton RTC. Kay damo naman didto an mga barangay. Imagine, sobra 2,000, ano, mga 2,000 nga mga pamilya adton na ginlalauman nga makakakarawat hadto nga distribution nga gindumara han DSWD Field Office 8, ano, ha padayon ini nga panhatag, maaram kita nga an Maslog may-ada na gihapon, ano, nahidistribuer. So, an pinaka-latest han DSWD amo an 2,000 nga pamilya didto naman ha bungto hiton RTC. Gidam-i gad naman an ira apektado, Ate. So, kay di ituoran kasi yung aton la nasasakutan. Hi Ada, hasta pa ngani at na do Domingo, an northern part pa han, siyempre, upod an Northern Samar, ta kay yarani naman la it ira. Upod pa han, iginpapailarom hin tropical cyclone wind signal, ngan upod pa han gig-urani. So, ini nga 2,000 nga pamilya, haros one-third na ini hiton populasyon. Ada, hiton kuan, hiton RTC, Ate Sok. Oh, o hiton pamilya dida, no? Sugad ka gid damo iton mga naapektuhan. Kasi it aton man la it nasasabutan nga permanente iton damo nga naapektuhan, iton bungto hiton Jipapad. Pero an yana kasi, hinataas talaga hin sobra adton mga, adton baha nga bisan an mga lugar nga diri pinanbabaha, naabot han baha. Tigtiruran na gad man nga uuran. Oo, pero naman la hiya hin kuan, pero naman la hiya hin wara katapusan. Oo, tas naglilinigi di ada dida han aton. Kay nakadi may hiya ha dagat, ta kay siyempre, nasuyop hin tubig ha dagat. Oo. Gihaloagi naman an iya rain band. Tapos take note ha, parang yung tinatahak niya, nagkurba hiya. Tapos ada naman hiya hit may atubangan hit Surigao, hinatuan. Oo, pressure. Pero diri naman kuno ma-develop into teddy, masunod nga 24 oras. Ginsisiring ngani damat nga hingangan han kuan, han katadungan daman han Eastern Visayas. Ano, han ngada han kakulop nga adlaw, pero maupay na la. Thank you, God. Ano nga nagin safe na kita hadto kay an una nga forecast na loop. Ano nga, an iya aragian ba, pero bet balon. Nga, siya, it yan, oo. So, parehas gud la ngani, pero waray naapeng nga diha aton, and we are thankful, di kita nag-aaro. Pero within far pa hiya. Pero may-ada daman usa ada nga raot-daot nga panahon tipakanhi naman ha aton, ano. So, kun ha baga, hirot na la kita, no, kasi mga natural occurrence ini, ano, nga kun diin waray naton mahihimo, ano, kundi iton pagin resilient na la, paghimo na la hin mga pitad nga magin andam, nga diri naman la kita maura-ura ha panahon hiton kalamidad. Magin resilient na may tat environment. Kay upod na iton, ano, nga pangangalagaan ta iton aton kagurangan, iton aton nga palibot, tikang didi labi na iton mga fronting, ano, hiton aton kadagatan. Kay naatubang man gud kita iton Eastern Samar, haros nga tanan hiton munisipalidad, kun may-ada man diri tanan, gutiay na la iton ate. Pero iyan hit Eastern Coast, iton aton kuan, iton aton probinsya nga mga munisipalidad, tikang ha Arteche ngadto ha Guiuan, di ba? So, it mga nasasalipdan la, iton Jipapad, iton Maslog, tapos ngadi naman hit Quinapondan ngadto tubtob Halawaan ngani, yada na hira daman Gulf, kuan naman it ira, inatubangan Leyte Gulf. So, somehow affected la gihapon, ano? Ngayon. Tapos, bisan naman diri ka coastal municipality, dara hit uran, babaha, apektado ka rin la gihap. Okay, so, Ate Sok, naghihinangpos naman kita hini nga programa, no? Diri la an may-ada daman anunsyo ini nga pagtaga-boss naman ini. Pangpakulba da dama. Ay, diri. Kagab-i kaya, Ate Sok, ano, may-ada daman sunog didto ha Homonhon Island, pagbabangnan, gidadakui daman nga an aton urhi dida nga impormasyon, haros ti harani na, ngada hadton ira pinaka-covered court. Asya iton an aton nakuha nga impormasyon, sunog didto hin wildfire. Ano, adton, oo. Wildfire, so didto it pa hit ira. Didto hit kabubkiran. Kabubkiran. Hiton pagbabangnan, pero an aton nakuha nga impormasyon, tikang hin usa daman ata nga residente didto nga natikahirani na kagab-i, ngada hadton court, parang covered court didto ha pagbabangnan. And I hope nga da yana napareng iton. Ano? Magbabayanihan pa naman it hira didto. Oo, kay nasiring nga posible, in nga diri la kagab-i, kun ha baga dida pa ada han kulupay nagtikang an sunog, pero dida la nira nasabtan han gab-i na, kay an kuan man han kalayo. Oo. Oh, tikang di ba, kun nasusunog it pag waray na adlaw, makikitaon talaga asya iton. Pero so far, waray na kita nakukuha, ano, nga update kasumpay naman hini. Maaro na la kita daman hit report siguro, BFP, kuan, BFP. May air asset na liwat iton aton Bureau of Fire Protection hit Dinhi ha aton waray ada. Ambot, basta dinhi ha aton waray ada. Ano? Oo, kay makuri mat nga it pagtukdo nga hit fire truck. So, kinahanglan talaga helicopter. Correct. So, waray kita kuan dida. Waray pa so far. Oo. Kun ha baga kinalma daman kuno an kuan, an sunog, Maupay naman la kun mauran daman. Oo, sana ano, nakuan hira hin uran, ano iton hiya, nasubhan. Ano, kay siring pa in kuan adto, kun ha baga, dako gud daman adto, Ate Sok. Tapos naman, didto naman ha isla, iton daman nga pira ka adlaw nga pag-aadlaw. Oo. Gidadako it hiya nga bagay, kay gitatapo-tapo hit hira didto, gimamarai daman it hira didto. It banwa, mamara. Oo, mamara it banwa, mamara iton ira palibot, kay, di ba, surrounded man hira daman talaga hiton. May la hit magsigarilyo nga iitsa it subla. Oo, correct. Pas paghinanginon. Oo, oo. So, asya it an nahitabo, ano. Pero so far, waray naman kita nakit-an hin mga posible naman nga paglarab pa, ano, nga hiton aton mga ginaalinsusunod liwat nga mga taga didto. So far, waray na nira gud report, ano. So, ibig sabihin, sana, kuan, ano ini, napareng adto, ano, nga sunog didto ha pagbabangnan. Kuan kaya adto, in nga bagat dako, ate. Kay mahangin pa gud. Oo, oo, oo. Sige, ta ira nga nabalandra it Pacific Ocean. Sige, adi, ihabol ta na la. Iton Municipal Information Offices naman, Municipal Information Office didi iton LGU Hernani, may-ada nira anunsyo daman ha publiko. Adton pagtaga business permit and licensing daman, adton pagproseso ngan paglukat hiton permit in tubtob ngada hiton ka Enero 30. Oh, 30 sila. So at least bug-os ano nga Enero. An aton ngada na la yana nga adlaw. Aw, ngay-an. Ta masiluag ngani iton Borongan, di ba? Oo. So talaga, may patience iton LGU, iton Hernani. Inin para maawhag man daman, ano, nga tanan hiton mga nagninegosyo, magrehistro daman talaga, kun umaro hin permiso tikang hiton local government unit, ano, kun diin hira na-belong, para naman may-ada dugang daman nga kita iton LGU, nga nabalik man ta daman ngada hiton mga tawo, ano, pinaagi hiton mga proyekto. So, kun damo iton nahihikay nga revenue iton LGU, mas nagigin madamo daman iton kuan, kay iton mga program. Business owners, didi ta ira pag-renew, upat didi it mga requirement pagbayad nira it ira RPT. Ate Sok, iton pinakahibubo nga binabayaran hiton usa nga negosyante dinhi. Gutiay, ano daw la, naabot daw la hin pira? Dara pa kita hit kasayod, pero pinakahibubo ba? Minimum 50 na la, ano? Pakiana daw kita. Oo. Kay nagbayad kami ha Dimarang, medyo mas dako kaysa han previous. Dara nga mo daw atan, co-op kun taloy, nga kuan man la it hiya, pagparenta man la it hiya, ta siya man la ita income, inabot kaya hin sobra 8,000 pesos, ses. Ngay-an. Kasi ginbabase dida hiton imo gross, hiton imo kita. Masuga hit. So, asya talaga in ano ini, ano ini, nagbubuhi talaga it hiton mga pangobyernohan, malokal, manasyonal, ita mga buhis hiton aton mga negosyante. Sugad man daman ano hiton mga empleyado. So, yun, probably, ano, panginano kamo, aton mga may-ada mga negosyo, dida hiton tagsa-tagsa nga mga bungto, dinhi ha syudad hiton Borongan, kay kun kuan, kun maglapos kamo hiton igintalaan, ano, hiton LGU, hiton paglukat hiton permit, pagtapos hiton nga igintalaan, may-ada na hiton penalty. Mas mamadako hiton iyo babayaran hiton iyo pagkuha hiton permiso. Tapos, kun diri pwede magbayad hin isang bagsak han business tax, pwede man tingi-tingi forgives quarterly. Oo, oo, oo. Makikiusap la, ano, kay syempre, labi na kay tikang form kun ano an karuyag nga mode of payment. Ngayon, labi na, ate, kay tikang pa la kita han Christmas celebration, ano, pagtapo han New Year, kadamo han ginastuhan, nagkagikan adton mga estudyante nga pinansusuportaran. Tapos, matumal yana it negosyo, kulang hin income, labi na, kasi dinhi ha syudad han Borongan nga aton ni Ate Bianca, kasagaran hiton mga negosyo dinhi, mga business retailers. So, mga trader lang, ano? Traders. So, tapos may-ada naton an mga tagdagko nga babayad liwat, so ita mga construction firms, tapos it dagko din naton nga establishmento, an Chance Pure Gold, hi Sibmore, hi Mercury. Pero ha kabug-osan, it kapag tarukon da man it mga bayad hit mga business retailers, dako da man iton ira nahiaamot. Uy, adi na, adi daw hin kuan, adi naman hit bag-o naman nga balita, tikang naman hiton Eastern Samar State University, Arteche Campus. Nangingimbitar hira hin Thanksgiving nga gino-offer, pagpasalamat para hiton resumption hiton face-to-face classes, ngan installation hiton ira bag-o nga college dean, nga hi Dr. Jeffrey Gimbao Libot. Ha ESSU Arteche na, no? Oo. Okay, so dida ini hiton Lunes nga adlaw, syempre, January 26, ha pagbalik hiton face-to-face classes. So, maupay niyan it kangisian an aton mga trike driver. Yan, mga nagnenegosyo within the campus nga hindi dan university belt. Ano? Asya iton adton makita, adton mga boarding houses, adton mga, yun, mga remittance center, di ba, may-ada gihapon dida, no? Ngahin adton gudti-gudti dida nga mga kaenan, asya iton ma-drive dida man, no? Yana hiton pagbalik hiton face-to-face classes. Kay nagpaparibhong kaya nga mga campus it ESSU, ilabi na dida it hindudukan it negosyo. Tapos, kalaw na man la kan Avid, di ba, it hirani hit kan Avid ESSU campus, maribhong it negosyo. Iya. So, mag-aaragaw dida man kita, ate, iton sarakyan. Didi naman ha kalsada. Tapos di kita dada man papansinon. Ginausa ka la. Babaktas. Ay, ganun. Okay, so balita, hats off. Uy, ani ra, Junita Nita, morning. Ma'am Desi, Ate Sok, God bless. Cellphone na la ako nagkukulaw. Wow! Kay nahibang an radyo, maaro kontak hin radyo, kay ara kasi kami an radyo. So, kuan na hiya, PBS receiver na. Diri, kay nagkukulaw. Aw, nagkukulaw. Nagkukulaw. Kasi ang PBS receiver, radyo la. Uy, pwede naman. Online, online. Junita, pwede naman pag-upload dida han PBS receiver. Kon busy-busyhan ka, bisan kahit at nagdadalos, basta may signal. Bisan ka gibibisihi, makakabati ka na ha, sosyal ni. Rain ka, Junita. Ngayon daw la hiya dapit. Sige. Adi hi Jennifer Gulmatico watching. Siyempre, kan Abong, Eastern Samar. Ngani Leonor Pilapil, maupay nga morning. Where are you, Leonor? Sige, Ate Daisy. Okay. So, Ate Sok, asya na iton aton balita yana nga oras, ano, para iton aton taramdan Sumat Estehanon. Daisy Belizar, nagre-report. Balita ha, utrohon ta la, gintahol ba ini ra Gina Put, nga di naman istasyon balita ni umabay sa inyo, Ate Gina. Gina Caspe Balmes, adton imbitasyon hini nga kaguriba, katitirok hin mga reservist. An mga unod da nga mga reservist, siring ni Ate Gina, nga wara pa gaaktibar, upod kamo hin nga pinananawagan, laki pa adin, adi ha, in nga ROTC, basta ano an three, ano daw la an ROTC, anay. Reserve Officers Training Course. Course. Hala. Okay. Pasensya na kam kay mga oldies na in didi, mga ate. BCMT, mag-aram kami kun ano in. SCBMT, CEA, SCEA. Ito, maaram lugod kita hin nga retired soldier. Invited kamo hini nga iyo kaguriba buwas, katitirok, January 24, alas 9 hit aga, on the dot, Sabado nga adlaw, hain headquarters iton 802nd CDC, Barangay Alang-alang. Ini nga panawagan in may katugutan, permiso, tikang naman kan Colonel Lucito Bitinol, iton Philippine Army, hiya po it director hit 802nd CDC Community Defense Center. Sana correct hiyo, tita. Damo nga tantyo nga dadto nag-join aton ha live streaming. Ngan an Mati Radyo. Uy, adi Junita Nita Hakabong. Uy, kumusta kam dida? Sige, maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo. Temporary la, siyempre. An ngaran po it bug-os nga DYS family, an amon SM kan Ate Ruth, Tita Ruth Rivera Bunda, kan Chef Kids, kan Kuya Buboy, ngan tantyo liwat Ate Daisy, ngan damo liwat nga thanks, Kuya Yufem, Buna Forever Junior. Have a blessed weekend. Keep safe, everyone. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang President